nelitum la aprang sige media korti tum pana churulo nelitum ke phat teng pen nang litum ke bang pot si josemet nelitum 17 nong sucheng henta constituency long pen nelitum ke peklang ji la pen pini press meet kangi nang ko kalan te ke la pen lo patumi herjong Karbeng Long Mas Council pen tim Karbeng Long pen dak Balijuri 17 nong sucheng henta constituency along Balijuri po along latum interaction program bilu ala bangso mai long CM kaneng ji ithe thinia lang the ni litum ningkang samse joini CPD ni litum press mit phanang koklo aprang si bang la helo ni litum kedam tang la West Karbeng Long tuliram rong hang hem mate litum Karbeng Long ACM ahem mekichu la bangso buthake specific mate EPSLC aphansi jong hep tumi lam kaneng ji asila bang kini tum dojo ni piloma polo tangte nangli APSLC phan ka phere joini si tumi la son kaneng ji APSLC phan ka phere joini sinang litum la rat phan ka paluya kher sinang litum nangli tumi keneng ji la silabang keneng ji dari athe hal organizer tum phana nangli tum chini APSLC tum gali nilitum APSLC tum inut bahini du stame APSLC am men pen kele hadak dun kali song chipu bepin pen khai po men pen dorom chipu bepin pen se hala dak chingrum ilitum karbi po men pen se hala dak chingrum pena sinilitum phanang jong ket ke la kenang li chok chebi nonglo lagi asi nangli non nili tumalong ningjilo sitame monon kiwang jiar ni kapreka dim nangli tum ningji dari ate jong sinengji polotangte mo hala organizer tum sinangli tum panang otpo ate hala dake APSLC tumle organize kali Congress tumle organize kali kumane BJP tumle organize kali sitame la dake karbi puwa vi akamatha akampen sela dake ke claim pina pot apen hadake APSLC tum tadolo Kongres tadolo BJP nali tuma parti me thanga tum tadolo lahai ki lasi cipure nang lahai bangke la pen hini bangke nilitum APSLC atum pen bang pharo hini pu 17 nong so cheng henta pen ke join dun pu lahai ki ke chubai tapati nang litum BJP atum si patai hini patai thom ha konan ne ha rong so phanwan po de nang tum pini APSLC simandra BJP a photo chiku dun tha nang tum phan phoro pho surisi pharo hini pharo thom nang rong krai po pupo bai po nang litum lason se claim lasi APSLC tum phan kaparem ji phan ganang litum claim ulotan litum APSLC tum ke ki rem ji gali ki hailo bilo polotang te aprang akar bi tum son gali lo nong ke kar bi tum reset lo ha inglonger lo ke do atto kan no kar bi tum stame reset lo alang litum phanang litum un anle pusitame alang litum ke nang litum long nang idun ke nang litum sikit her ke hem so pipe oronodi pipe job car pipe pukit her ke hap pena joisi ai joinis nang litum long nang idun cho la chematano lapen longle apata ki joy ki pike nang litum mandat lang pusi nang litumi keneng ji ta longle apata ki joy ki ron ke nilitum karjulong aji ding pilo neng kan pho throk aprang pen lodak 17 nong sucheng thenta constituency ke Nogong district pen Boldar khala Nogong pen Karbeng Long a hoy tum phana bangke ma ake joy lok ji potageron adon dampo mondol tum longlip a hem arjur po nangli pota doma abelang pota nang bonai bipon te longli punam po nangli pinap di pota nang sian pu pota sianam lok lokon bet poisa sikai sita alang litum ene lasuyane si border lom nang litum dam thai litum Karbeng Long le ke chetta bilu lasi konun bom lo Karbeng Long le konun bom lo so cheng henta nang li non mata kososi Karbeng Long pen Nogong district hoi ma nang litum no ana pun pelang hek thelang nang litum lai bang chali tha litum hanang bokret bang heri lake kam suli lelo lasi long le ta ki apota Karbi tum kabe dera joini ke pilo polotang te bota chiri silong se kan lo suring koi suri thong kep din suring koi suri thong kep an mane longle potas islam ni phane li Karbi tum le dak pen phuluni ki dai phanda bhara ave anle koson se potas islam thekpo lasila pusi dorap thing thang lo nangli tum non purtimia ke bang pu longle ron krai longle potaron krai la ke chok cheke longle pota ki ron polotang te mondol phana rong toino adon toino komanda longle ko an si longle dum ba papun nomu anle anutin phan longle pota pino nang litum ke koson ha office long ni lun ha kona dipui ni lun ha Nogong ni lun pele nang litum anutin phan komana ke cheke be phan ni chiri pharoi sido pote period po man te nang litum
lah hai ke nang litum ini ki claim tap nang litum lai ke la si hai rara phan ka pamang hua kam ke pini pe nang litum ton la son lo la si ni litum nang litum phan ka chuning rilo la pen nang li bang ke CM polo tang te hai dera phi ke ni litum nang litum BJP CM chot kalilu ni litum APSLC Congress la pen kapre karbi bate karbi englong ke dorat ana CM ke nang lilu inwera phan isiwera party phan chelang wong ke nang litum claim dari la pen nang litum yong si party chipa me bete karbi englong development wa non son PGR visa along le chuneng nang li taneng je 2024 aning kan February tarikin ko yani nili tum jong se election thek thek polo tang te CME he mana free lam punang ni tum sinang dis keneng jelo oh nali tum notice pidera phi claim lo ma neng kan silo nang pu claim thek tila non ta nang li tum lam chak ta pare ran velu ki claim thek thek kap heri la si kap heria phone bang ge hadi nang li CM lo pot nang li nong chibitha nang li yong si CM choweri botang te la tuli hala himonto alam ke nengje veri na lapen hala so alam ke arju deri no non pen ke pini pen ke nang li metha ja kong che har jak tha nang li karbi phan se che hayun chot ke ba khai phan ke hayuni nilitum a phan pure nang li ke wang plut hai bang thom ke bang plikep nang toi nang phan RSG pu nang pu thai tame ko man ne hagrama nang li phan ko an ne nang pu nang li ko pi la me the bak boin tek ma oh kang ton lo de te nang li la me the bak ngi tek ma ngi rek te hala sonak tha ji muna chon dalo jolason karbia khai phan chilang thai ritum karbia pai mo pa prang nu nai pulo tang te la si to nelitum la anvet lo nang litum phan ke than uji stame dolang sitame pini an bang ke lan si kanton karno